Sagudayan nga rod ti surat ni Pagayam ala Arni iti Ilocos Norte. Dear Cousin. Sakbay man nga inak binsa-binsayan ti pakasalita kasin yung pagkidawak ti balakad iti dito nga programam. Kablawang kay man iti naragsak nga aldaw yo uray no adda ti kanayon nga agkikyaw nga mabilit dita background mo. Nangruna keng ka nga timunda ito nga programa. Kasama tayo nakablawak di padak nga dumdum nga kinagbibuya iti dito nga live streaming program mo kasin yung sabi ko mata, may kandakto iti balakad kalpasan ngayon ka ibasa, dito nga pakasaritaan. Dua ti anak ko iti kinabalasang kasinyong. Agsingin da. Iso da Irish ke Nicolin. Ngayon kas taon iti luksaw ko, idi ta imbes nga takderan ni Francis nga ama, dagiti anak ko, dagiti singin nga anak mi, angim saan. Tamas pinili na ti simurot kadagiti naganak ken kuana ije Amerika. Ket pinanawan na kami nga agiina. Sakbay pay nga nagkarelasyon kami ken ni Francis kasinyong wenno sakbay pay nga naadaan kami iti kambal. Amok idin nga saan dak kayat dagiti naganak ken kuana. Tati kayat dagat maalada ni Francis ije Amerika. Ijay to nga ituloy na ti panagadal na. Ken ijay to nga agnaeden. Uray no ibagay din ni Francis nga inlaban na ti panagayat mingem. Uray no inlaban na no si mo kumetlaen ka maudyanan na. Di na lang pinanunutin dagiti kambal. Nga bunga ti ayan-ayat mi. Ad-adda nga pinili na dagiti naganak ken kuana. Pinili natin na pinpinta sa biyag, ije balasyo tao. Ngem ti agtali na ed kada kami. Gaputaan muna siguro ang agrigat tulaeng. Idi agtrabahon ni Francis ije Amerika kasinyong. Rinogyan idi nga pawitan iti kwarta ngem saan ko pulos nga inawat. Insublik ken kuana. Amok nga palimid laeng nga mangmangted kanyak. Saan siguro kaya't dagiti naganak ken kuana nga maamuan nga mangmangted iso na ti kwarta kada kami. Ngem jak inawat dagiti kwarta nga ititidda kanyak tadyak kayat nga maadaan iti gapo iti sakit tinakem ko jak kayat nga maadaan ti utang nga naimbaga nakem ken kuana wenno saan ko kayat idi kasin yung bigbigen to dagiti kambal nga anak ko ni Francis nga iso ti amada. Wen, gapo iti sakit tinakam ko. Gapo iti sakit tinaramid kanyak ni Francis. Para kanyak ket di magaisunan. Para kanyak ket natay ni Francisen. Namin pinsan nga awan isunan iti biyag mi nga agiina. Da kami nga rod idi kaday dinanang tinangaw-awir kadagiti kambal kasinyong. Marigat anak no si siyak laeng. Diyak mat ninamnama nga doa dagos ti agbalin nga anak ko. Uray no masaksakit idi ni nanang awan ti mabalin na no di titulungan nak nga mga iwan kadagiti anak ko. Ket isunat pangibatsak kadagiti kambal no mapanak aglako-lako iti kumporme dita nga mabalin nga ilako tapno laeng adda ti gatang ko iti daya pero wenno gatas dagiti anak ko. Pinagarik ti pride ko kasin ti gurak ken ni Francis. Uray no marigrigata nak idin. Kay ket ko laengen nga aggapo mismo iti bukod ko nga lenget ken bannog dagiti ipakan ko ipadedek kadagiti anak ko. Ngem deta aggapo mismo ken ni Francis. Angem kalpasan ti dua atawen. Naidalit iti nakaro asakit day dinanang. Gapo siguro na ti banbannog na kalayo na mapuyatan. Di mabait ti resistensya ti bagina. Kat saan na kinaya ti bagina. Aging nga pimusay day dinanang. Pababasulik idi ti bagik kasinyong apay. Waping nga nasapa nga napukaw mi ni nanang.
Ibagtaan na ni tatang nga mang patpatid ka di pakinakim ko. Saan mo ko mga pabasulin ti bagim anak ko? Saan mo mo't nga nagayatan nga matay ni nanang mo? Nakem ni Apo Diyos ti amin. Iso siguro ti pagpatinggaan ti biyagnan di ti rabaw ti daga. Kat panawen ng tapno ipulang na ti bulod na abiyag. Kini Apo Diyos nga namarswa. Ang imapay tatang. Kasti ko nakanak ko. Di mo papabasulin ti bagim tamangan. Lumapektaran ka kat may ramraman dagiti kambal. Sana balit addaak pala dito'y anak ko. Tulungan ka. Ipasnek mo ti mangged para ka dagiti anak mo. Angim no marigatan ka. Panawin siguro tapno no. Ibabam ti pride mo anak ko. Saan tatang? Saan tatang? Nakumasaan na ka pinanawan ni Francis Idi. Nakumasaan na nga tinalikodan ti responsibilidad na kanyak. Kada kami nga giina. Saan ka mga nagsakit ni Nana? Ada tigurak kin Francis. Ada itan tigurak iti pamilya na. Angim to kaya dabot ti tubulong anak ko. Angim di mumut kayat nga awatin. Dalaga nga jak kayat tatang. Jak kayat nga kaasyandak. Di adagundaway da nga mga rami ti pagrebingan da kadagiti kambal. Ngim anyat inarabid da nga Francis. Anyat inarabid da kiti naganak kenkwana. Inya dayuda kad. Inya dayuda ni Francis kada kami. Kat mayatmet ni Francis. Sakit ita. Kasla kami lang agpalpalama. Di panangibilang da kada kami. Nga purwakan dalatan iti kwarta wenoan yaman dita nga itulong da. Kalpasan din naramid da. Alam maawatan ka anak ko. No aging ka itakit kaguramida. Saan kamit kidde nga? Pilitin nga. Awatem ti tulong da. Ngem tilaeng kanyak. No marigatan kan. Saan nagto nga marigatan tatang? Aramidik ti amin para gati kiti kambal. Saan kun pulos itulok? Nga agpakpagaasi agto kini Francis kinti pamilya na. Tabdulaing tulungan da kami. Alay gaid mong aruti ag trabaho anak ko. Katsapay ko ma. Taadan tumudlaing tigasat mo. Pudno ti bagbakaking ka. Laarni. Kasano nga mamati aking ka, Jojo? Nabita pa nga nagamam mo. Ken, amangan mat no. May sakalain ka digiti. Lalaki nga agduyos kanyak, no. Agrokbab kanyak. Uray no amuda nga dandua nga anak ko. Angim kalpasan nga maala dati kayat da kanyak. Ket panawan dakton. Ha? Sa anak ko mga ipada ka dagiti do mga lalaki di talarni. Wen ta napadasa kon. Ha? Aminik ka, Jojo. Napadasak tinaylaw anen itinamindwa nga daras. Nakirelasyonak mo tidi. Iti pamatik nga aklunen da dagiti anak ko. Ken napudno talaga ti dadtaton da kanyak. Angim kalpasan nga ipaay ko ti amin ti kinababae kadakwadan. Nagpukaw dan. Iso nga agpapadalahaing dagiti lalaki ko nakitinakam ko. No day da di pang panunutem. Nagbidot ka, Larni. Talaga nga si pupudno ak nga mga klunto ka dagiti anak mo. No bilang laing taklunan na. Kastamot timbaga dagiti dua idi.
Anya ko man tinagdumaam kadakwada. Ah, nagagatak iti trabaho. Adda mo trabaho dagiti dua. Ah, awan ti bisyo. Yun lang. Ngem, api nga siyak palaang ti pinilim nga pagdatunan, Jojo. Ha? Anya tiket mo sawan, Larni. Tikin ado dagiti babalasang dita nga awan sabit na. Tiket ko sawan, dagiti awan anak na. Api nga siyak palaang ti pagdatunam. Kasti ko naking ka. Awan kanyak tinaglabas mo. Anya nga rin ti maramidak no si kamit tinagpitikan ti pusok. Umay kalagubat gatang iti lakok nga tuno-tuno idi. Na in love kan kasjay. Katwen. Maragsakan tunggal kasarsarita ka. Isungod nga kanayon nga umay gumatang iti lakom ti malem. Aklonek, Jojo. Saan ka nga narigat nga masursuro nga ayatan? No kasta? Agayat ka matan kanyak? Laarni? Oy, saan ko ngayon bagaday ta? Kunak, saan ka nga narigat nga ayatan? Ngamin, nasingpet ka. Ken puddo ti kunam. Awan ti bisyom ta. Alaksid nga sikat ng ibaga. Ado pa'y tinakaibaga kanyak. Angin kasti kunak, madanaganak ta amangan no. Amangan no, kapadpadam na digiti. Ay, laarni. No, day tati panunutem. Nakasagana nga mang paniknikin ka nga. Saan lang at ibagim ti. Gangandatek. Kung ayo lang day ay nagpapadat lalaki. No kayat mo? Aklunan na. Taureawan mapaspasamak ka data. Aging ka nga di ka ikalay sa. Ha? Anya ti kayo mo sawan? No day talaang ti problema. No day ti pagdanagam. Sige. No lakid di aklunan na. Uray santulada mapasamak inton may kalaysakan. Larni. Jojo? Pudnuti ko na. Kasta ti kinapudnot panagayat ko keng ka. Laarni. Nadlaw ko balasan ko. Nga nasaya at dayjay nga Jojo nga kaayan-ayat mo. Agyaman nagtatang ta. Inawat yu isuna. Gamin, man bano tigi. Kaskin ko ada. Nga ure no addan dua nga anak mo. Ket inayat na kalata. Ket naktulag pa yan ti kalay sayo. Wen nga rod tatang. Tigi nagbayson na. Idi pailaeng nga napaniknikak nga napudnot panagayat ni Jojo kanyak. Isungar nga imanugot ang kadagos idi injayanan ti panagkalay sami. Ay, sapay ko ma. Tani Jojo ti makatulong keng ka. Kadagiti kambal, anak ko. Sapay ko matatang. Nagagat mo ni Jojo. Kat pag tinulungan mi, nga isakad ti panagbiag mi nang runa dagiti kambal. Kasano nga roden no adanton bukod yung anak. Di kahit ko sawan, no adanton putot ni Jojo king ka. Kuna naman tatang nga, saan tong agbaliw ti trato na kadagiti kambal. Patas to ti ipakita na nga panagayat kadagiti anak mi. Taparakin ko na. Inaklunan dagiti kambal akas nagtaod ken kwa na tatang. Ay, nasaya at no kasta anak ko. At dapay lagayam na batbati nga kasta nga lalaki. Nga kapadpada dahil tibuya ito ka ti Facebook. Ni Yongyong. Wen tatang, adu dapay laeng. Adu pay ti kaskin ni Jojo ken ni kasing Yongyong.
Nakasagana ka din, mahal? Ha? Itay pailaing mahal. Itayak pailang excited. Ket syempre akit nagdigosak pailaing kasti kariking ka. Sa ako lakid dawin ti amin-amin mo. Apaman nga makapagkalay sata. Agyaman akmat, Jojo. Tinungpal mo ti karim kanyak. No pa'y idi pailaeng kat napaniknek ako nga napudno ti gagar mo kanyak. Angem, kaya't kung nga ipaay ti amin-amin ko king ka. Itangahani mo ta. Kat siya akong ti kararagsaka na lalaki mahal. Gaputa, asawa kan. Kat siya akong ti agbalin nga ama, dagiti kambal, da Irish ke ni Kulin. Nagasatakmat, tadimteng kay ti biyag ko, Jojo. Gaputa amok nga, naragsak ton dagiti anak ko nga danton. Mangipatig kadakwada nga agbalin nga amada. Ipatpateg ka unay-unay, Jojo. Ipatpateg ka met unay-unay. Laarni. Jojo. Mahal. Laarni. Mahal. Kat itidamo. Nga pa nagpapastay ti ragsak. Naramitik ti amin. Tapno no, may paay ko king kay ti na isang sangayan nga imnas ken ganas. Gaputa, tunggal agek ko king ka. Tunggal arakop ko king ka. Ket napnuan ti panagayat ko. Di kanto agbabawi. Laarni, mahal. Sapay ko ma, Jojo, mahal. Sapay ko ma. Mahal. Makagargari da kita nga asog mo, mahal. Ket ikariking ka. Asakan tula agasog. No romansaeng ka. No paragsaking ka. Ket saan kanto agasog, gapo iti kinarigat ti biyag. Saan kanto agasog, gapo iti sakit, itinakam. Paragsaking ka. Kasta ti panangipatig ko king kalar ni mahal. Ket ad-adan ti panagasog mo. Apaman nga batukek deti adale makarayan mo. Mahal! Agdata ka mat. Gabuti napaot nga pa nagbatok mo iti adali makarayan ko. So papakak nga rod. Babae iti panangkaan ko mat. Day tadalag mo. Ay, talaga. Aramidin day ta, mahal.
Oh, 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 maka, apay, makaalino, mahal. Ay, saan mo unay dito yung taulo na? Mm, maalino, okay. Dito lang arod po na. Ah, mm, oh, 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 di mo unay. Kit, medyo, medyo pang atitugan. Unyag pa iso. Ah, medyo atidog dati, dati dalag mo. Uwen. Narik na ti karabukob ko, mahal. Ay, sa mo nga isagan ngamin, mahal. Tapno di ka, di dumanon ta karabukob mo. Sige, mahal. Rinukod ko laang mat no kabailak. Oh, istunan, mahal, istunan. Apay. Sunan. Amangan no di tak naglipas. Umekan. Sige. Agtugaw kan, mahal. Tagkabaliw kan. Sige, mahal. Mahal. Yes, mahal. Nagdimas, mahal. Sige, mahal. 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 Aglipas ka di, mahal. Mahal. Agidantan, mahal. Mahal. Naidumdum nga talaga ti. Ganas na. Dahito yun ti kararagsakan nga. Nga padas ko. Gapo tayo patpatig ka unay-unay. Una na pala dahito eh. Damo palaing dahito eh. Agnanayon to nga ragsak. Ken ganas. Tinta mapasaran, tinta mapadasan. No lakid day. Agnanayon latamit nga. Shh. Agnanayon to nga agpaiso. Gaputa. Sikalaing ti lalaki nga. Kaya't kung nakatakunay na ititong palbiyag ko. Kat sabi ko saan ka nga mapukaw. Saan ka nga mapukaw iti biyag mi nga giina. Jojo, mahal. Namnamaem, mahal. Jak to pulos mapukaw iti biyag yung nga giina. Adda aktulan ito eh. Para kada kayo. Kat adda aktulan nga mang paragsaking ka. Mahal. Pasensyakan, bakit? Kinasapulan da tinagikat iti trabahador iti pagtrabahwak. Kat may saak ka dagiti naikat. Anya? Kasano pingarod ita, mahal? Ni? Mangrugin tong agbasan iti kinder dagiti dua, dagiti kambal. Ken masikugak pa imot nga rod. Iti umuna nga. Sana bale. Anya nga tano aglow na. Ha? Total. Adamit ti experience ko iti nagtrabahwak nga pagdaitan. Planok ti mang patakder ti bukod ko nga pagdaitan, mahal. Anya ti kahit mo sawan, mahal.
Saan ka di nga nagtrabaho ak iti pagdaitan, pagprintan iti bado. Mm. Nakitak no kasano ti kinaganar na dati nagtrabaho ak nga kumpanya. Tanakad-ado dagiti agkasapulan iti uniforme nga ipa-print daw, ipadait da. Ngem nakad-ado nga minen ti nagpatakder. Ken maysa, nagikad na trabahador, ta barumeten dagiti makina. Nagkisaydan iti trabahante. Gaputa machine meten ti agprint. Sipud idi, nauso ti full sublimation. Saan da mo ti nakasapulan ti adupe nga trabahador? Ay, kasta aya. Ngem kabailam kadino, sikat ti mga patakder ti bukod mo nga pagdaitan, iti badbado. Panagkunak umdasen dati experience ko bakit. Dagdakil mo lakitaan, nubukod ko dati pagdaitan. Uri mang rugyak pa lang iti basit. Tano ad dati agpadait. Uri sumagmamanulay nga piraso nga. Uri sumagmamanulay nga pidaso nga uniforme dakilabanag daitan nga pangrugyak. Tano umad-adon to ti kliyente ko no customer ko. Di umad-adon to ti kitak. Alakit no so ti pagsayaatan na data na panunot mo, mahal, suportaran ka. Ngayong pangalaam nga rin ti pagpuunam, mabalinak nga agloan, ken damat dati isang kabasit nga urnong ta. Kaya nagpatulong nga kinimanang ko nga dadya abroad. Napiala nga makagata kadigiti kasapulan nga pangrugyak iti pagdaitan nga negosyo. Pag tinulungan ta karod lakay, ket siya, isublik dati trabaho dati ubrak nga aglako-lako di tasango ti balay. Dati tuno-tuno. Uwin konforme. Uri di ti kikiam, fishball. Uno, mabalin mo aglako ti pulutan. Ado ti magmag na ti batog ti balay. Sa bagay, nasayaat mo deta bakit? Makatulong lakit di lakay. Aramidik ti amin. Kaya't ka nga tulungan. Tapno na ti kasta, saan ka uling nga marigatan? Agyaman bakit na maawatan na. Kat sabay ko tati pa nagnegosyo ta. Kat addan tumalagasat ta. Mahal. Talaga ka di nga. Awan pa iti nagpadait ken ka, iti pagdaitam. Awan pa nga rin bakit? Kinontak ko dagiti amok nga agpatpadait no kay tiniporme. Ngem, kaya damot ti agtalinaid iti sigud nga pagpatpadaitan da. Tako na da. Alalis to ka nga malpas, taado ti tauhan da. Kat kunak nga duwatan ti agdait, ta sinursuruan ka ten. Kat anya ti kunada. Narigat kayam ti kasto nga mangrugrugi pa ilaeng. Ala, ano sam na taala kay? Kat sika bakit? Kumusta mo ti negosyong nga tuno-tuno kandita aglakot pulutan? Nakapsot ka di talaga? Ti kinaado naman nga minin nga aglako di takaruba. Manmanulaang ti gumatang kanya. Nakadadot na bati nga barbecue, isaw, lalat, Betamax. Tilaing na ibus itay dati fishball, dati kikiam nakadadupay. Dati dinakdakan, di pa'y nagudwa. Jakarot amuno. Kasano nga ro doon matadail da. Ala, i-rep mo latan da. Baring mabalin pa nga ila ako nubigat. Tsak pan karoon nga kahit ti agirihit, agilako agirihit. Tapakadadaelak tumatla dayta.
Sidain tulatan na, sidain tayo ito. Kadagiti anak ta. Ken padawatan tanto pa yun ni tatang mo. Masaya nga naklangarod lakay. Na imbes nga manay nayunan dati puunak. Ad damat nga makiskis sayan. Nukasta. Adda man laeng ti naawat ni Jojo nga kontrata nga agpadait. Damat laeng tatang 15 piraso laeng nga t-shirt. Uniformen sa digiti jaka mo no official sa ti jak malagip na tayo ti tatang. Alagip na saya at latabot ta ada pang rugrugyanan yo. Wen ngem adumad digiti aldaw nga awan na pulos ti awat na tatang. Italaeng matmanen. Manibod idi nang rugiso na. Dua pelat na awat na nga nagpadait. Kit adamat nga malugluging yung neta kumit kita tatang. Kit kumusta man nga ron didit pa naglako-lakom dito sago ti balayo. Nakapsot la tatang. Kastaya. Gagangailaang ti kasta anak ko. Kasta ti negosyo kasla sugal. Di mo ammo no mangabak ka o no maatiw ka. Agim, saan mo ba't nga maamuan? No saan mo nga padasan? Saan ka de? Panunutik ka rin tatang, sabdeng kong salaing ta. Pagbiro keklatan ni Jojo iti sa bali nga trabaho na dati adda inaldaw nga sweldoin na. Alakad pagsaritaan yung nga nasaya at nga gasawa anak ko. Doan niya ti amo yung nga pagsayaatan yo ken ti pamilya yo. Iso ti aramidin yo. Siya, no, anya ti maitulong ko kada kayo, anusan nyo. Saan yun nga obligasyon ti tumulong kada kami tatang ta? Ni, lakay kayon. Ay, kabailak ba't pala ti manggad anak ko? Agad, no, dati maited ko, awred kadagita apo ko klaing. Nanusan nyo Ang yaman nagtatang. Nar, apay nga ngagsangit ka. Awan tatang, malagip ko laing day tinaanak. Uray mo't siya. Awan iti ka nito nga jak malagip ni nanang mo anak ko. Ngem ti kayat ni nanang mo. Sa dinuman ti ayad na ita. Kat agsaya at ti pamilya tayo. Sana kaya't ngagsangsangit ka anak ko. Amok ni nanang mo. At dagit di agagagat kayo nga gasawa. Tapno no, adan tumalati agururay nga napintas nga masakbayan dagiti anak yo. Kat naragsak to ni nanang mo nga makita na nga nagbalaygi kayo anak ko. Wen tatang ikarik kininanang aramidik ti amin tapno no lumungaw to tibiyag tayo. Ala, nasaya ti kasta anak ko. Kadag tinulong kayo kini Jojo nga asawam para iti basakbayan dagiti anak yo. Mahal. Anya nga doon ay sarding mo ta pagdaitan nga rinugyam. Ha? Kailalamot dagiti ginatang ko nga kasapulan iti panagdait. Bakit? Kasano nga rudan di computer. Dati sewing machine. Dagiti tela nga nawat bati ba eh. Dagiti do mga gamit. Baring no danto pangilakwam. Kesa kasta nga
Di tamat sigurado na da may isirek mo, no, dati may itid mo kanyak na. Kas tamat kanyak. At damat ka sa anak ka kumit no, di kat maluglugi. Manumit ti aggatang kanyak ta. Nakadumot tin ti agtagilako ka, di ta karkaruba. Uri, ikanta pa ilaing ti. Pawayway na, bakit? Sayang. Marikrik na kami nga. Adan tumil na dumting nga. Swerte ta iti negosyo. Swerte. Ngamin ko nada. Swerte ka no ti adda kambal na. Saan talakid di nga maawanan iti namnama. Ti amakik ngamin. Amangan no isardeng tangket. Isuntumit ti idadating ti gasat. Oh, di sinilyasig ton. Ah? Sige. Ang sapi ko maata pubod no dito yung bagam. Tan panunutik namin no. No. Adda nga malugi takit baka man marigatan tandon nga bumangon mahal. Agkararag ta kini Apo Diyos. Saan na tanto nga baybayan mahal? Dumteng tumitlaing ti swerte ta iti negosyo. Basta agtalinaid ta nga napasnak. Ken naanos para kadagiti anak ta. Sige mahal. Ah. Mahal? Ha? Awa na kiti mood. Ha? Kahit mo saon, di mo kayat nga kanaig ta ita? Jak ilibaking kalakay. Ay mahal. Saan ko nga mangganasan no? Kasi yung ado ti problema, ado ti panpanunot. Sika, maganas mo ka di? Nga maluglugi di kiti negosyo ta? Sa bagay. Sige. Ipamaysa ta pelaing nga rod. Dagiti negosyo ta. Ngem tandaan nam ti saok mahal. Dumteng tumitlaeng tigasat ta. Nadamag mo ka din, anak ko. Tian niya tatang. Nukas ta. Saan mo pa nga nadamag? Tian niya nga rod tatang. Saan mo samot nga minin nga friend ti Facebook? Sino ka diti ibagbagayo tatang? Ni Francis. Ti dati nga kayan ayat mo. Saan ko kahit kapagsaritaan taday dyan nga tao tatang? Para kanyak. Di magaday dyan nga taon. Di magansang agpaiso na nako. Anya? Ada na kaibaga kanyak. Nga kaitabtabon da kano iti bangkay na. Iti Amerika. Sino tatang? Ni Francis. Sigun iti damag. At da kano nakaro a sakit na. Nga iso ti impatay na. Iso kano nga impa Amerikada. Tayo nga nagpapaagas. Takayat na nga agimbag.
awanin ti bibiyang ko pa'y kanay nga tao tatang. Idi pa'y laeng nga natay para kanyak ni Francis. Imbagak laeng ba't kayong kaanak ko? Sige tatang, ituloy ko pa'y ti ubrak. Kat ipadas ko pa'y tagla ko madamdama. Baring no dumteng tumadla ti gasat ko. Iti panaglako-lakok dita sango ti balay. Sige nga ron anak ko, inakot. Ay, mano ti gatangin nyo ma'am kunam? Kwa. Mabalin ka din nga gatay klata amin ng tilako, miss. Ma'am? Ada kami si mangpet nga bisitak ije balay. Kat biglaan, kat masapol nga agpameryendaak. Ken ada pa ti agiinom, masapol ti pulutan. Pakyawek lata amin nun. Ay, unay mo't nga gasat kun ma'am. Saan kayo mo't nga taga dito eh? Ay wen, lima basak laeng kat nakitak dito yung pwestom. Kat napanunot ko, masapol ko iti pasangok ka di bisitak. Pakikwentam latan. Ay, sige nga rin, ma'am. Mabait lang nga rin, ma'am, ilutok pala amin sa akong tukwentain numanot ti total nga bayadan nyo. Sige. Ay, agyaman ak, ma'am, Italain nga napasamak ti kanya di kastoy nga. Nga maibos ti lako ket nakasapsapa pa'y laeng. Ah, ala, nagswerte ak mo tin. Pinakyaw da ti lakok. Apo ta, agsagsagawisiw ka pa nga si Mangpet. Jojo, mahal. Ay, apay, kasi naragsak ka. Kat uribet si ka. Nakaisem ka nga si Mangpet ak. Kat apay dakas ka din o gisemak. Kat siyempre, maragsakan na kasi Mangpet kan lakay. Wenang, iti kalabas kat. Ure sumangpet ak kat nakamisuot ka. Bakit? Ayun gayam. Nagsapa ka ba't ka naglipas ka naglakon? Dati-dati na sumangpetak ka. Masangpetan ka, di tasango ti balay nga agur-ure ka di customers mo. Nga nakamisuot ka. Ay, di ka di naglako, bakit? Saman, nagsapa ka nga rin nga na naglipas. Nauma ka din nga agur-ure iti awan. Gabuta awan matla ti gumatang. Nagbidot ka lakay. Naglipas ako nga naglako, taon mo tinti ilako. Anya? Ay, naggasatak ko na. Adaling mabas nga nakakot si itay. Kat nakita na kano dito yung pwestok. Kat ginatang na amin. Tada kano si Mangpet nga, biglaan nga si Mangpet nga bisita na. Kat masapol na ti pagpamerienda na, kat pagpupulutan na. Kat takigtutak ta ibaga na nga pakyawon na ba't amin nun. Iso nga ti daras ko nga nagluto Ay na, nagsingpet di nga babae. Ginatang na amin. Kat kunana, no kano ada sumangpet nga bisita na, dito ito kano ti paggatangan naman nun, ti ipasango na, ti ipakan na, kandag iti bisita na. O di ba? Ada suki kun lakay nga mabaling nga mang pakyaw kandag iti lakok. Isuman lang nga naisem ka. Akit nasaya ata bakit? No kasta? Kat si ka mahal, apay nga agsagsagiwisiw ka nakaisip nga si Mangpet. Mahal. Dito ti bagbagak keng kaidin. Ha? Dimtingin ti gasat tay ti negosyo nga pagdaitan. Anya ti kahit masawin lakay. Ada tinaawat kong dakkel na kontrata. Saan lang nga sagsasangapulo wino sagbabain ti nga pidaso. Ti ipadait da. No di kat ginasot. Anya? Dakkel ka no akumpanya tagkasapulan iti uniform. Kaya na dapat eskwela nga kasapulan iti uniform. May mesa nga tao lang dayjay. May mesa nga customer. Kat ibaga na nga. Ipadait na kano amin kanyak. Kat kunag, baka no matiktikan da nga aguray ta awan pa iti adu nga tao kunak. Tamalaksid king ka, deti kasinsin mo nga
sinursurwag, di taltalo tayo lang. No, ginasot-gasot ti ipadaid da agad. Awan ako nag. Baka, baka di ta malpas. Baka di mi malpas iti kayad da nga aldaw nga panakalipas na kunak yung kunana. Tuloy-tuloy to kano ti panagpadait dan. Ket nagpauna iso na iti dakkel bakit? Mahal. Ha? Iso nga mabalin kon ti ag-hire ka digiti tao nga agdait. Mabalin na pa'y gumatang iti dakdakkel nga makina. Di dakdakkel nga machine nga pagprint. Oh, di alis tulaan nga malpas digiti madait to kasyay. Talaga lakay? Uy, mahal? Uy, mahal. Paunahin ko nak. Dito yung tigasat ko kung kunak. Iso nga, mabalin met siguro itan mahal. Ha? Intan, uwi kan. Agulik ka mahal. Nin, agat asukak ni, inagpalagdigos sige nga ron mahal. Agdantan nagdigos. Taidjaytan nga rugyan, mahal. Ay, sige nga ron mahal. Oh, anya ti makunam, mahal. Di makailan dati pwesto. Wen nga ron mahal. Nakadado pa yun digiti tao nga paradait. Wen, madu pa yun ti computer. Tagas ano? Agsasarunod digiti awat ko nga kontrata. Oh, no, di pa kabailan amin ipasak ti ipasubkontrak kon. Ket adabol na kita ijay. Alaka tasaya at alakay. Kumusta mo ti paglakwam bakit? Kasi lang talakay. Awan ti aldaw nga saan nga maibus ti lakok. Oh, may mesa ka di nga tao ti mangpakpakyaw. Saan mo? Na dumado mga tao ng pasig da nga nakakutse nga lumabas dalaan kano nga masapul da kano ti ipakan ka dagiti bisita da. Ah, paunay mo ti panakairan-rananan nga kanayon langan nga iti pwestom ti pagsardingan da mahal. Wen nga rod lakay. Iso nga mamati akong ti kunam nga dumting metlaing ti gasat ta. Ay na naggasat lakit din dagiti kambal ta. Ta isudat ti mangmang ti gasat kadata lakay ay mahal. Wen nga rod mahal. Patsik diti kunada. Nga swerte kano ti adda kambal na. Oh, ginanakay pala no mabising kayo, agmerienda kayo, adamot ti makan di tarep. When no agluto kayo. Ay, wen sir. Wen sir. Wen sir. Ala. Ay, sika manen ma'am. Ay, wen, adaman ngamin bisita ko, kat masapol ko man ti pagpameriendan, kan pagpulutan. Ay, eksakto ma'am. Kay plus-plastar ko lang ti pwesto. Nakitak nga rod. Kat saan ako nga nagsapol pa iti sa bali nga pwesto, dito iti mayakon. Ala, pakyawik aminin. Ay, sige nga rod ma'am. Ni, eksakto ma'am, iyam amukay kin lakay ko. Iso na deta na sumangpet. Ay, mahal. Nasapa ka man ita mahal. Wen, adamat digiti agdadait ijay pesto. Ay, ma'am, Mrs. De La Cruz, da kayo magayam. Ay, hello. Jojo. Ma'am, ay, agama mo kayo, mahal? Ay, ikit mo na. Ni Mrs. De La Cruz, mahal, iso ti kadadakkelan nga kliyente iti pagdaitan. No malagip mo, hindi damo dati 300 pieces nga uniform. Iso na nagpadait. Ay, talaga ma'am? Dito gayam ti paggadgatangan nyo iti meriendayo ma'am. Ti kinagpaiswanan na mahal. Iso na di bagbagaking ka idi nga nang pakyaw ti lakok. Idi damo nga napadasak nga napakyaw aming nga lakok. Iso ni Mrs. De La Cruz. Ay, what a coincidence, Mrs. De La Cruz. What a coincidence, mahal. May salagay mga tao ti nang titigasat wenno swerte iti negosyo ta.
Ah, ay, ah, when nga rod? Mr., Mrs., what a coincidence. Agasawa kay Gayam? Ah, Jack mo. Ay, yes ma'am, agasawa kami. Pagdaitan ti negosyo na, syakmat, diti aglalakwak diti sango ti balay mi. Ah, sige. Ala, sublyanak to latang arudan, di kita, in order ko, dita ginatang ko. Ay, sige ma'am. Sige ma'am, Mrs. De La Cruz. Agyaman nak. Agyaman kami, Mrs. De La Cruz. Oh, kasla na unig ti panpanunutem. Mahal. Mapaselak laeng mahal. Ha? Ah, may mapasel ka? Tian niya. Awan, mahal. Ay na, no adda ka adda ti panpanunutem nga naunig bakit? No adda ti mangburburi-buri ti panunot mo. Rumbing na laeng nga bagam kanyak, mahal. Tanuan nyaman nga problema dayta pag tinulungan ta. Ang jak sigurado no. Pudno ti atap ko. Anya ka di dayta nga atap. Anya ka di ti atapem. Maipapan iti dimte nga swerte ta iti negosyo. Ha? Anya ti atap mo? Marikriknak namin nga. Saan nga coincidence tinapasamak? Anya? Ada ti atapek nga tao nga. Ada iti likudan ti amin nga mapaspasamak iti biyag tayo. Iti negosyo ta. Anya? Ngimnasken nga penkek nga muna. Anya, di ka maawatan, mahal. Sino ko ma? Ti tao nga ada iti likudan ti amin nga mapaspasamak iti kinaswerte iti negosyo ta. Amwek nga umuna no pudno. Mahal. Sa akong tula ibaga, no maamuak ti kinapudno. Kung naktupay kat. Sigurado ka di anak ko. Uwin tatang. Napaniknik ako ti amin. Pakana ti ina ni Francis ti amin. Anya. Nukasta. Ti ina, day di Francis nga kayan ayat mo. Nga ama, unupod no nga ama dagiti kambal. Ti adda iti likudan ti kinaswerte yu iti negosyo. Saan nga kinaswerte tatang? No dikit talaga nga inrantada. Gaputa jak kahit kaawatin ti tulong manipod katakwada. Nagaramat dati sa bali nga tao. Patsik ani Mrs. De La Cruz, inaramat na laeng agam amuda gaya. Nakita nga ag friends na iti Facebook. Ay. Ang iman niya nga tatrason no apay ngay naramid ti ina ni Francis dayta. Abangan mo't no, kayad da nga talaga ti tumulong, anak ko. Siguro agad kayad da nga ikan iti napintas nga masagbayan ti apo ko da Irish ka ni Nicole. Ay Nicolin ko na kuma. Abay nga. Ingarik ti bagik iditata nga sa anak nga umawat ti tulong uri senti mula ang kadakwada. Gaputa ka gurgurak ida. Pagarap ko laki din nga swerte ti dimting kada kami. Nagayam. Dahil nga, ina ni Francis ti aginarapid. Ikindi yu pa'y kayat. Isuda ti nang pintas ti estado ti Biagyo. Nagruna ka dagita kambal. Pimindas nga agpaiso ti biag mi tatang. Limong aw ti panagbiag mi.
Magatang medikidi kayat bingga puta naganar ti negosyo mi nga agasawa. Ngem no mapanunot ko baylaan nga ti pamilya day nga Francis ti gapuna. Kasla jak mairusok tatang. Ay nanak ko. Bamta na magik to sa ludsudek to. Kadag iti amamok nga makam-amumot iti pamilya. Day di Francis nga kayan ayat mo. No apay nga inaramid da ti kasjay. Agyaman hak, laar ni, tapinagam tikid daw ko, anak, nga makasarita ka. Nagbakasyon dito Pilipinas, manipod sa Amerika. Takayat ko nga personal nga ipakaamukin ka. Nga uray iti maudi nga angas, day di anak mi nga ni Francis. Kada kayo nga agiinana ti pinanpanunot na. Amok nga patsyem. Nga inyadayok ni Francis kada kayo. Gapot adi ka kayat para ko na. Saan ka di? Isungaron nga impan iso na di Amerika. Nagbidot ka anak ko. Adda pa laeng iti Pilipinas, idi ni Francis, idi maduktalan mi nga adda nakaaro nga sakit na. Ape nga saan mga imbaga ni Francis kanyak. Ma'am, tita laeng ti awag mo kanyak. Mabalin mo't nga mama, kas ti awag idi kanyak na iti anak ko nga ni Francis. Tita laeng saan met nga kami tinagasawa kin ni Francis. Ala, sige, maawatan ka, iha. Ngim amo ti Diyos. Nga pagayatan ni Francis nga saan nga mangipudno king ka tinakaro a sakit na. Tapno di ka. Tapno di maapektaran, idi ti panagsikog mo. Kada kami nagkalikagom nga maala iso na iti Amerika at patsyen mi nga ijay. Kit maimbagan to gaputan na mas advanced na kiti hospital si ijay. Ado na kiti nalalay nga do doktor iti Amerika. Imdak sang gasat kalpasan ti upat nasurok ka upat atawin kat saan nga kinabailan pa ni Francis. Ket bimigay ti bagina. Ket pimusay isuda. Ngem maudi nga bilin ti anak ko sakbay nga nagsatan ti anges na. Ket ti saan mi nga panangbaybay kada kay nga agiina. Amok nga saan mo nga inawat dagiti ipaw-pawit na idi. Angin maawatan ka. Ngim ita nga panawen, ita nga gundaway. Palubusan da kami kuma. Nga tumulong ka da kayo. Saan mi nga itod ka da kayo nga direktan. Saan ka tulungan mi tinegosyo yo. Tapno di kasta. Masigurado mi nga mapatgan tikid daw day di anak mi nga. Lumong ti panagbiagyo kat saan to nga agrigat dagiti kambal. Iso nga pangaasim ko laar ni anak ko. Di mo ko maiparit nga aramiden mi, ti amin. Nga bilin day di Francis. Nagsakit tinaramid ni Francis kanyak. Amok anak ko. Amok. Ada karbingam nga manggura kini Francis. Inuray da kami nga darakil na.
Ngem panawin ko man nga mapakawan na kami. Ipagpagapom kadagiti kambal. Kadagiti apo ko, anak ko. Ipagpagapom kaday ni Francis. Nga awan ti sabali nga babae nga impategnano saan lang nga sika. Awan ti sabali nga pinanpanunot na no dilaing ti pagsayaatan nyo nga agiina. Abing nga di yung mga ti pundo. I'm sorry. I'm sorry, iha. Sapay kumata mapakawan na kami. Nagsangsangit aklat ta idin bayat nga dengdenggek. Nagiti ibagbaga ni ti ina day ti Francis kasinyo. Embes kumanga lumagan ti riknag tanan naamuakon ti kinapudnong im ad-adamet nga masaktanak. Ad-adamet nga kagurag na ti Francis ti panangilibid na ti pudno. Ti panangilibid na ti nakaro ang sakit na. Api nga binaybayan na nga ginurgurak isuna. Api nga binaybayan na. Api nga pinamati na. Nga pinanawan naggabuta mas pinili na ti pamilya ng imda kami nga agiina na. Diya mo, no, anya ti marikriknak, aglalaok ti marikriknak, kaday di nga gundaway kasin yung. Angim, kamaudyanan na. Pinalubusak matlaeng ti ina, day di Francis. Nga mga ramid ti kayat na nga, wagas ti panagtulong na kada kami. Ngin ko jak kayat nga umawat ti direkta nga kwarta manipod katakwada. No kayat da nga tulungan ti negosyo mi, tulungan da kami. Sige. Ang imtunggal. Tunggal adaawat ni Jojo iti pagdaitan nga negosyo mi. Tunggal adamang pakyaw kadagiti lakok. Kaslada, mangkidkidil ti barukong ko kasin yun. Gapu iti dimte nga swerte iti negosyo mi. Imbes ko mga aglunit ti sugat nga impaay day iti naglabas kong imsaan. Adamet nga masugsugat. Tunggal ada ti mangpakyaw ti lakok. Tunggal ada awat ni Jojo nga iti pagdaitan. Malagip ko day di Francis. Malagip ko day di lalaki nga damo nga. Damo nga inayat ko. Ti lalaki nga nakauna kanyag. Ti lalaki nga ama dagiti anak ko. Kaslad adamet nga jak malipatan tinaglabas ko kunak tunggal dumteng ti swerte iti negosyo mi. Iso nga kunak pa isarding tansan, mahal. Anya nga gapo. Basta. Di mo pa yung baga kanyak ti at atapem ka ko nam idi. Awan, nagbidutak. Di mo pa yung baga kanyak, no? Asino di bisitam idi nga. Bakit? Nga gapot Amerika. Amok lang day jay.
Ha? Ngim apay. Api nga kahit mo isarding tan tinegosyo ta. Mapanpanog ka din. Tsaka mo nga ipalawag king ka. Mahal. Ha? Rumbeng nga ipalawag mo kanyang mahal. No kaanupi nga. Dimtengin ti swerte ti negosyo ta. Isupit ti paningisardeng ta. Panagriknam ka dikit mabaybayang kan. Taada at ado ti oras ko ni di pagdaitan ngem iti sika. Panagriknam ka dikit mabaybay akon dikit ti kambal ta ken ti maladaga ta. Siguro ka mahal. Diyak pa'y masungbatan da ita. Ha? Papanam nga ron? Agsurat ak pailaing iti programa nga dingding iti Facebook. Ha? Agpabala kadak-kadakwada. No kasanok nga ibaga king ka, ti amin, mahal. Di ka maawatan, mahal. Basta, urayam laing. Nagsurat ak nga rod iti programam kasin yung ngimjak ni namnama nga kamaliti bagam nga nagan jay may isang anak ko nga imbes ak kulin ket Nicole kunam. Ay, sorry tao lang, kamkamali. Nagsurat ak ken kakasin yung tadyak amuno anyat aramidek. Jak amuno kasanok kasungbatan dagiti saludsod ti asawa. Jak amuno anyat ti agbalin nga reaksyon na apaman nga ipudno ken kuana. Nga tigayam pagarup na nga swerte nga dimteng kada kami. Ket gapo ken ni Francis. Ta isu ti bilin wenno maudi abilin day di Francis sakbay nga natay. Day di Francis nga imuna nga lalaki nga inayat ko ken nakatagi ko kanya. Ni Francis nga isu ti pudno nga ama dagiti kambal. Diyak amo no anyat mariknana. Diyak amo no anyat marikna ti asawak no maamuan na nga kayat ko nga ipasardeng dagiti negosyo mi tatunggal adaawat na nga padait tunggal adamat mangpakyaw ti lakok. Kaslad ad na nga diyak malipatan ti damo nga ayat ko. Kasla day digurag ket ininot nga mapugpukaw para kay ni Francis. Kasla agsubsubli ti dati nga panagayat ko kay ni Francis. Kasla addamat ten ti gundawe nga pagpabasulik ti bagik no api nga namati ak adagos nga pinanawan na kami gaputa kayat nga baybayan na kami gaputa pinili na ti pamilya na. Ngem gayam ket all this time da kami laeng nga agiina na ti pinanpanunot na bayat nga nilablabanan na tinakaro nga sakit na. Nagrigat kasi yung nagrigat sa sakag kamali tinagan no na imaten. Sino ni Nicole? Api nga Nicole ko naman nagadayo ti Nicole ken kulin kasin yung kasin Melinda kita iman no ada Nicole dita punbok na kulin matin surat ko nga nagan ti anak ko. Api nga Nicole ko nana. Dahiti nga rod ti pakabuklan ti pakasarita kasin kadagyaman ak launay ti anos ken laing mga nang tedbiag. Ket sabi ko makit na kay batit adal dahiti nga pakasarita ak ken nagserbi nga liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program kasin and asin no nga talaga ni Nicole kasin yung kahit ko nga sung batang manday ta. Tuy madududog tirik na nga pagaya mo. La Arni, iti Ilocos Norte. At least,
hanak nagkamali dyan agam mo la Arnie.